Allah. Allah. Adi Lombok berhadapan dengan Amaq Baoq. Amaq Baoq laki gelis sira metuh bangun yuda. Bang dada hapatik Adi Lombok wos hang adiran sira kane medan laga. Setukuni sira gagah perkasa laki malih angkat senjata dira kane medan paparaga. Awas, awas, sira mangkin, awas. Ronde pertama, partai utama pertama, kita saksikan. Laki ya. Gelis sira maju ane medan peperangan. Bang dada iki Amaq Baoq kudu tahan mangkin kang gempur sira. Hai, apa kena awas. Balik. Oh, torak, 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 torak. Masih ronde yang pertama. Masih ronde yang pertama. Amaq Baoq angkat balik senjata nira. Apa deh iki Adi Lombok masih hang adenan sira kanen medan paparaga. Setukuni sira masih wadia laki telas. Oh. Aduh, duh, duh. Gagah, bro. Masih ronde yang pertama. Masih ronde yang pertama. Ah, ya, sira dulu tahan, awas sira. Aja sira kundur setapak kane medan laga. Apa deh ki Adi Lombok mangkin kababat sira kane medan laga. Ah. Awas, aja sira kundur setapak kane medan laga. Apa deh iki Adi Lombok kang babat sira mangkin, awas sira kang bawa. Ayan makana sayaga. Oh, awas. Meliah. Oh, awas. Awas. Sawer. Sawer, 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 sawer. Ronde pertama telah usai. Oh, laki ya. Be juluq, coba gaetne tie juluq, jawer tie juluq. Ni jim jiprit seni juluq. Be gaetne juluq, nyawer juluq pade-pade 5 juta. Betul ndeq tao kepeng Lombok. Nyawer, en daraq kepeng beleq, en kepeng kocek bau. Hei, an makana Amaq Baoq, awas sira Amaq Baoq. Iki Adi Lombok mangkin kababat sira. Yen sira dudu tahan laki warah manira. Aduh, duh, duh. Masih sira wadia? Masih sira wadia? Oh, ronde kedua. Kadiang abe sira menang-menang kapitengan Amaq Baoq. Laki maju sira mangkin kababat sira malih iki Adi Lombok paling gabuk angkat senjata. Aye, sira dudu tahan warah manira gelis. Awas. Balik, awas. Balik. Au. Masih ronde yang kedua. Ronde yang kedua. Laki sayaga. Sayaga sira mangkin, awas sira. Oh, awas. Awas. Au, awas. Ada, ada. Lah, kenawi kempu saweran, berupa kadus tu. Be, saweran seru julu, sawer, sawer. Iya, diservis dulu lapangannya. Panitia. Oh, laki hama bauq warah kena. Mangdane sira dudu tahan malih ngangkat senjata laki gelis warah madira. Baik, nomor 2, Pak Kadus. Ah, iya, pacuan mulia kerja astaga. Iya. Baiklah saudara, kembali kita sama-sama saksikan, yaitu Desa Jago, Kecamatan Praya Kota, menurunkan nomor urut 2, yaitu Andi Lala.